Witam serdecznie. Dzisiaj o poranku nowe skrzyżowanie śmierci na superważnym rynku. Zobacz gdzie. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski XTB. Zachęcam do bezpłatnego kursu online dostępnego tam na dole w opisie i w komentarzu, poświęconemu temu, jak inwestować na giełdzie. Andrzej Stefaniak. Nowe skrzyżowanie śmierci na superważnym rynku. Zobacz gdzie. Wczorajsze wydarzenia, czyli reakcja rynku na dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych, faktycznie była zaskakująca, o czym będzie za chwilę. Natomiast moim zdaniem to, co się teraz dzieje, niesie ze sobą już teraz na naszych oczach nowe, średnio, a nawet może długoterminowe konsekwencje dla bardzo istotnego rynku, powiązanego bardzo mocno z perspektywami co do stóp procentowych i od wykresu dotyczącego tego, gdzie rynek pozycjonuje się teraz w oczekiwaniach na przyszłe stopy procentowe. Chciałbym od tego wykresu zacząć i widzimy, że implikowana stopa procentowa dzisiaj o poranku na te kilkanaście godzin po danych o inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych faktycznie jeszcze bardziej niż te 15 minut po danych makroekonomicznych jeszcze bardziej wskazuje, że rynek oczekuje pogłębienia tendencji na spadki stóp procentowych. Jest już w rynku praktycznie całkowicie to, że będą 3 obniżki o klasyczne 25 punktów bazowych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych do końca tego roku i jest ogromna szansa na to, że pierwsza obniżka stóp procentowych będzie już we wrześniu, że we wrześniu, 20 września dokładnie, dojdzie do pierwszej obniżki stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Tak według rynku na chwilę obecną po tych danych, które wczoraj poznaliśmy o inflacji konsumenckiej, przedstawia się rzeczywistość i przypominam teraz, że dzisiaj mamy kolejną odsłonę bardzo istotnych danych makroekonomicznych, czyli inflacja producencka za kwiecień. Wczoraj była inflacja konsumencka, dzisiaj producencka. Przypominam, ona jest bardzo istotnie powiązana z zachowaniem cen surowców, ale przede wszystkim z zachowaniem gazu ziemnego i ropy naftowej. I skoro te czynniki raczej kontynuowały tendencje spadkowe, a procesy dezinflacyjne nie przejęły się tym, że w kwietniu generalnie ropa naftowa miała taki jakby swój wyskok, więc spodziewam się, że i ta inflacja producencka PPI będzie na poziomach niższych niż zakładały prognozy, a jak widzimy prognoza to jest 2,5%, w marcu to było 2,7%. Jeżeli się okaże, że inflacja w ujęciu producenckim spada znowu bardziej niż chce konsensus rynkowy, to będzie to następny mocny argument ku temu, że procesy dezinflacyjne postępują, że otwiera się przestrzeń do mocniejszych niż wcześniej obniżek stóp procentowych w drugiej połowie tego roku. No i oczywiście rynki finansowe będą zmuszone do tego, żeby to zaakceptować i zacząć to dyskontować. Jak to odpowiedź na to pytanie już w dalszych częściach tego materiału. Co jest także istotne, wczoraj taka inna, niezwykle istotna dla Fedu miara inflacji, czyli supercore inflacja, na którą patrzy Powell, także wczoraj zanotowała swój spadek i być może tworzy teraz swoje ekstremum, apogeum i jeżeli się okaże, że w tych kolejnych miesiącach będziemy świadkami spadku tej supercore inflacji, to jeszcze bardziej wzrośnie prawdopodobieństwo, że będziemy wkrótce świadkami obniżek stóp procentowych, więc jeżeli w Stanach Zjednoczonych zaczną być obniżane stopy procentowe, to uruchomi się lawina zdarzeń i wszystkie inne, bądź też zdecydowana większość banków centralnych na całym świecie, w tym także Narodowy Bank Polski, będzie miał zielone światło do obniżek stóp procentowych, więc jeżeli w Stanach Zjednoczonych pierwsza obniżka stóp procentowych będzie miała miejsce we wrześniu w tym roku, to prawdopodobnie w październiku także Narodowy Bank Polski obniży pierwszy raz stopy procentowe i rozpocznie cykl obniżania stóp procentowych. Dzisiaj także o godzinie 14:30 poznamy joblessy. Generalnie te dane nie mają większego znaczenia, ale teraz sytuacja jest inna, ponieważ na przestrzeni ostatnich tygodni te joblessy, te cotygodniowe raporty z rynku pracy jakby utwardzały opór w rejonie 250 000 i dzisiaj mediana prognoz także pokazuje 245 000, czyli bardzo bliską wartość tego poziomu 250 000, który ma psychologiczne znaczenie. Te joblessy bardzo ładnie pokazują nam pewnego rodzaju procesy gospodarcze.
Dlatego też moim zdaniem każde przejście poziomu 250 tysięcy, każdy odczyt powyżej 250 tysięcy będzie zinterpretowany, że i rynek pracy pokazuje na spowolnienie i procesy recesyjne w amerykańskiej gospodarce, a to moim zdaniem jeszcze bardziej zachęciłoby do tego, żeby rozpocząć dyskontowanie tych procesów przez rynki finansowe. Dlatego też ja uczulam i zwracam szczególną uwagę, że jesteśmy bardzo blisko wygenerowania sygnałów prorecesyjnych przez rynek pracy, w tym wypadku przez ten wskaźnik jobless. Uczulam, żeby monitorować te raporty i patrzeć, co się będzie działo w sytuacji, kiedy faktycznie doszłoby do przełamania tego poziomu, a prędzej czy później się to stanie. Natomiast moim zdaniem rynek jeszcze nie zdyskontował ostatecznie takiego wydarzenia. No i już zbliżamy się do brzegu. Nowe skrzyżowanie śmierci na super ważnym rynku i warto zobaczyć, gdzie to się dzieje. Drodzy Państwo, w prognozach na cały 2023 rok, a w prawym górnym rogu jest specjalny odnośnik do tego materiału z 1 stycznia, mówiłem, że moim zdaniem jest ogromnie prawdopodobne, że rok 2023 okaże się rokiem obligacji, że to rynek obligacji będzie królował, będzie dominował i że to on przyniesie najlepsze, najbardziej atrakcyjne stopy zwrotu w porównaniu do ryzyka. I ja cały czas utrzymuję to twierdzenie, a wydarzenia ostatnich 4 miesięcy tylko potwierdzają tą tezę. Natomiast to, co się wydarzyło wczoraj, moim zdaniem warto odnotować, ponieważ powstaje nowe skrzyżowanie śmierci na super ważnym rynku i jest to rynek amerykańskich obligacji 10-letnich. Tak zwane skrzyżowanie śmierci to jest moment, kiedy średnia 50-sesyjna przebija od góry średnią 200-sesyjną. Takie momenty zdarzają się dość rzadko i w tym wypadku pokazują nam, że występuje jakieś średnio, a być może nawet długoterminowe nowe zjawisko. I jak widzimy, takie skrzyżowanie śmierci właśnie powstaje teraz na naszych oczach, a lepiej jest widoczny na tym przybliżeniu, ponieważ jeżeli się okaże, że z każdym kolejnym dniem i z każdym kolejnym tygodniem co najmniej te poziomy, które teraz obserwujemy, będą utrzymywane, a procesy desinflacyjne będą zachodziły, plus jeżeli będą także zwiększały się oczekiwania na pierwsze obniżki stóp procentowych, to naprawdę jednym z najlepszych rynków będą obligacje i inwestorzy na całym świecie powinni się rzucić na kupowanie obligacji nie tylko amerykańskich, ale także tych innych i może się zmaterializować ta prognoza, którą przedstawiałem parę tygodni temu, jednego z czołowych banków dawnych inwestycyjnych z Wall Street, o tym, że on przewiduje, że rentowności amerykańskich obligacji spadną do poziomu 2,5%. No i moim zdaniem to, co się teraz dzieje, przybliża, że taki scenariusz faktycznie będzie się w perspektywie następnych dni, tygodni i miesięcy realizować, a jeżeli dodamy do tego to, jak rynek zareagował 10 lat temu, kiedy ostatni raz były takie mocne problemy z tym sufitem długu, to jak widzimy, ta ścieżka zachowania wtedy rentowności amerykańskich obligacji, tych 10-letnich, także sygnalizowała, że rynek w takiej sytuacji kupuje amerykańskie obligacje i prawdopodobnie może być to też dodatkowy czynnik, który będzie napędzał falę kupna amerykańskich papierów. Dlatego też moim zdaniem wydarzenia, które się dzieją na naszych oczach, jeszcze bardziej zwiększają prawdopodobieństwo, że zmaterializuje się ten scenariusz, o którym mówiłem w prognozie na cały 2023 rok, że ten rok będzie rokiem inwestowania w obligacje, a dopiero przyszły będzie rokiem inwestowania na rynku akcyjnym. Ale moim zdaniem wydarzenia, które się dzieją na naszych oczach, przybliżają te fakty i warto zauważyć, że nowe skrzyżowanie śmierci na super ważnym rynku, jakim jest rynek obligacji, powstają na naszych oczach i będzie miało to swoje konsekwencje, ponieważ jeszcze bardziej wzrasta prawdopodobieństwo, że kolejne miesiące będą niezwykle udane dla rynku obligacji na całym świecie, od rynku amerykańskiego aż po rynek polski. No i oczywiście pamiętamy, co się także dzieje i jaka jest korelacja między zachowaniem amerykańskich obligacji a amerykańskiego dolara. Jeżeli spadają rentowności, osłabia się także atrakcyjność amerykańskiego dolara, więc jest to także czynnik, który będzie zachęcał do tego, żeby euro-dolar jednak dalej rósł, czyli żeby amerykański dolar się osłabiał. Dlatego też moim zdaniem rynek, który wczoraj dyskontował inflację konsumencką,
i nie zdołał przełamać wsparć, które widzimy na tym następnym wykresie, jeszcze bardziej zwiększa prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami ruchu w górę, że prędzej czy później z tej konsolidacji, którą widać na wykresie, wybijemy się górą. I chciałbym także zwrócić uwagę, rynek opcyjny wcześniej przewidywał, że po danych o inflacji nie będzie jakiejś większej aktywności i zmienności na euro-dolarze, no i rynek opcyjny bardzo dobrze to wyczuł, ponieważ zobaczmy, że nie było jakiegoś gwałtownego wybicia, mocnego ruchu. Taki ruch tylko o 50 pipsów to jest coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, to nie była żadna anomalia. I gdyby patrzeć na wykresy, nikt by się nawet nie domyślił, nie wiedząc, że wczoraj były super ważne dane o inflacji. Dlatego też moim zdaniem rynek opcyjny teraz pokazuje swoją siłę, jego wskazania także mają znaczenie i jeszcze raz także przypominam, że te wskazania średnioterminowe także faworyzują scenariusze prowzrostowe euro-dolara, dlatego też moim zdaniem rośnie i to mocniej niż prawdopodobieństwo tego, że euro-dolar będzie kontynuował wzrosty w krótkim, w średnim i w długim terminie rosną powyżej 60%, więc jestem coraz bardziej nastawiony na to, że wkrótce czeka nas ruch do góry euro-dolara. Oczywiście nie będę przewidywał, kiedy to się stanie, ale moim zdaniem po tych ostatnich wydarzeniach jeszcze bardziej zwiększa się prawdopodobieństwo, że euro-dolar pójdzie w górę, a nie w dół. I konsekwencją oczywiście osłabienia amerykańskiego dolara, tych danych o inflacji oraz zachowania rentowności, prawdopodobnie będzie także wzrost ceny złota, dlatego też to złoto jest kolejne tutaj na tapecie, na co warto zwrócić uwagę. Dlatego też moim zdaniem te wczorajsze dane zwiększają prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami wzrostów, a nie spadków ceny złota i moim zdaniem tak należy to interpretować, wydarzenia, które się dzieją na naszych oczach, których jesteśmy świadkami właśnie teraz. Drodzy Państwo, i w tym momencie zachęcam do tych specjalnych materiałów, które są tam podlinkowane w opisie i w komentarzu dotyczących tego, czy koniec podwyżek stóp procentowych oznacza także początek recesji w amerykańskiej gospodarce, co zrobi Fed, jak należy to interpretować, czy dane makroekonomiczne faktycznie wspierają tezę o obniżkach stóp procentowych i także to, jakie są te czynniki teraz największe ryzyka dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ sektor bankowy może nas wkrótce znowu zaskakiwać. Pojawiają się konsekwencje gospodarcze wcześniejszych podwyżek stóp procentowych, ponieważ parę banków już upadło lub zostało przejętych, więc warto zwrócić uwagę, a w tym raporcie jest napisane, które inne instytucje są także zagrożone i warto wiedzieć, na co patrzeć i gdzie drzemią te ryzyka, które teraz jesteśmy w stanie oszacować. Przypominam, ten raport jest podlinkowany tam na dole w opisie i także w komentarzu. Wracając do rynku, moim zdaniem patrzmy także na zachowanie ceny miedzi, ponieważ tutaj konsolidacja cały czas trwa i nie mamy krótkoterminowego rozstrzygnięcia ani przebicia wsparcia, ani oporu. Troszeczkę moim zdaniem rośnie szansa na to, że te wsparcia się obronią, ponieważ indeksy giełdowe wczoraj po zamknięciu sesji ceny miedzi jednak wzrosły niż spadły, ale rynek może wybrać zupełnie inny scenariusz, bądźmy na to gotowi, a ropa naftowa się zatrzymała, nie ma siły na razie dotrzeć nawet punktowo do oporu w rejonie $77, dlatego też moim zdaniem tutaj nie ma żadnych nowych wskazań, natomiast utrzymywanie się nad psychologicznym poziomem $70 faworyzuje raczej te scenariusze pro ryzyko na wszystkich innych rynkach i moim zdaniem tylko takie wskazania płyną teraz z zachowania ceny ropy naftowej. I rzeczony już indeks Standard & Poor. Te dane, które wczoraj poznaliśmy, które dzisiaj poznamy, które oddalają perspektywę tego, że będą jakiekolwiek jeszcze dalsze podwyżki stóp procentowych, a przybliżają scenariusze, że mogą być głębsze obniżki stóp procentowych, moim zdaniem faworyzują jednak scenariusze prowzrostowe na indeksach giełdowych, ale także jest pytanie, czy akurat nie zaczyna się ta recesja, więc te dane, które dzisiaj poznamy z rynku pracy, mogą być przez rynek akcyjny dyskontowane i teoretycznie w długim terminie oczywiście perspektywy obniżek stóp procentowych sprzyjają rynkowi akcji, ale być może jeszcze rynek akcyjny będzie musiał zdyskontować fakt, że faktycznie staje się ciałem recesja w amerykańskiej gospodarce, że mogą jeszcze wypadać trupy z gospodarczych szaf, różne instytucje mogą się zawalić, więc
Więc zgodnie z tą prognozą, o której już mówiłem na cały ten rok, moim zdaniem ryzyko tego, że indeksy giełdowe nie będą rosnąć, moim zdaniem szansa na to, że indeksy giełdowe nie będą rosnąć w tym roku jest duża, natomiast może być jeszcze fakt dyskontowania tych danych przez rynek akcji w taki sposób obrazowany, że indeksy giełdowe spróbują sięgnąć swoich wsparć ważnych poziomów technicznych, tych położonych poniżej. Natomiast ewidentnie ten czas sprzyja rynkowi obligacji, a nie rynkowi akcji. Natomiast gdyby się oczywiście pojawiły sygnały recesyjne, jestem bardzo ciekawy, jak zareaguje na nie rynek akcji. Azjatycki rynek akcji, jak widzimy, jest znowu podzielony. Miks sygnałów jest obserwowany w Japonii i w Chinach. Moim zdaniem giełda w Europie zacznie na poziomach, które obserwowaliśmy. Tutaj, jak widzimy, od miesiąca jest konsolidacja i nic praktycznie się nowego nie dzieje. Psychologiczny poziom 16 000 punktów na DAX-ie jest cały czas obserwowany. No i po prostu czekamy cierpliwie na wybicie. Natomiast moim zdaniem niezwykle interesujące rzeczy dzieją się na Bitcoinie, ponieważ wczoraj wieczorem znowu pojawił się jakby znikąd impuls spadkowy. Taki sam impuls się pojawił pod koniec kwietnia. Ja jestem ciekawy, skąd się biorą takie impulsy, bo nie znalazłem jeszcze przekonującego raportu, który by mówił, skąd się biorą takie impulsy. Dlatego to jest moim zdaniem wielkie ostrzeżenie przed tym, że Bitcoin może wkrótce na Bitcoinie mogą się jakieś negatywne informacje pojawić. Dlatego też radzę być bardzo czujnym, ale gdyby nie ta ostrożność, to myślę, że generalna sytuacja na ryzyku sprzyjałaby raczej tendencjom wzrostowym niż spadkowym na Bitcoinie i żeby ta strefa wsparcia, która jest zarysowana na wykresie, doprowadziła znowu do jakiegoś większego wzrostowego odbicia. I teraz przechodzimy do rynków już krajowych tutaj. Jeżeli po tych danych, które poznajemy o inflacji euro-dolar, faktycznie będzie rósł, to jest to wyśmienita informacja dla polskiej gospodarki i dla polskich aktywów. Widzimy, co się dzieje na złotym, tak jakby dochodziło do paniki kupna złotego na euro złotym, na dolar złotym. To oczywiście sygnał jest, że kapitał zagraniczny wchodzi do Polski, kupuje polskie aktywa. Przede wszystkim oczywiście są atrakcyjne polskie obligacje oraz także rynek akcyjny. Indeks giełdowy wczoraj ładnie potwierdził i odbił od tej już miesięcznej linii trendu wzrostowego, więc moim zdaniem rosną szanse, że będziemy świadkami ataku na opór i psychologiczny poziom 2000 punktów. Moim zdaniem jest ogromne i rosnące prawdopodobieństwo, że nawet będziemy szykować się do przebijania tego ważnego poziomu. Bądźmy gotowi naprawdę na każdy scenariusz, ale przede wszystkim moim zdaniem jest rosnąca szansa na to, że indeksy giełdowe w Polsce będą kontynuowały wzrosty, ponieważ one uwielbiają, w ogóle polskie aktywa uwielbiają, kiedy euro-dolar rośnie, a plus jest tego także taki, że euro-dolar, który rośnie, niezwykle sprzyja polskiej gospodarce, ponieważ mocniej spada dolar złoty, a jak wiemy, spadający dolar złoty mocniej niż euro złoty oznacza, że zmniejsza się presja na inflację, czyli będą przyspieszały procesy dezinflacyjne, a eksporterzy polscy, którzy generalnie rozliczają się w euro, a tam tendencja do umocnienia krajowej waluty jest słabsza, wciąż mają szansę i żeby dłużej zachować te bardzo optymistyczne, bardzo dobre marże. Dlatego też wzrost euro-dolara jest niezwykle korzystnym zjawiskiem dla całej polskiej gospodarki, nie tylko dla rynku kapitałowego. I przypomnę, że także dzisiaj mamy wystąpienie prezesa Glapińskiego, więc po godzinie 15 rynki mogą być skoncentrowane na tym, czy prezes Glapiński powie nam, będzie sygnalizował już te obniżki stóp procentowych. Naprawdę to dla rynku jest teraz bardzo, bardzo istotne. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, drodzy Państwo, i jeszcze raz zachęcam do tych specjalnych, podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu materiałów poświęconym rynkom finansowym. Temat, który jest teraz niezwykle istotny, czy koniec podwyżek stóp procentowych oznacza także początek recesji w gospodarce. Warto się z tym materiałem zaznajomić. Podlinkowany jest on tam w opisie i także w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały nie są dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego i dzisiaj życzę dużej dodatniej stopy wzrostu. Pozdrawiam. Praca ma sens i jakoś Ci pomogła.
to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak.